Hoijak Koktwmani Bisingtwi Sonamura Thana ni police tei BSF ni Thansa Chaitokmwng bai Srimantapur Amchai ni Babul ni Nogo Khlaiwi Manjakha Silai tei Cartridges Aboni Yakulo Nokni Nokphang Babul tei Bini Bihik Mursheda Bagam arrest Khlaikha police. Mursheda. Jasalo Sonamura Thana ni police Chaitokmwng bai Srimantapur border ni BSF ni logi utlangai Srimantapur Panchayat Bukjor Amchai ni Babul ni Nogo Khlaikha Aslo Khlaiwi Manjakha Silai tei Cartridges Bihik party mungo tei Koktwmani khanibo Manjakmani Koktwmani Khlaikha Abati mungo Nokni Nokphang Babul tei Bihik Mursheda Bagam arrest Khlaikha Sonamura Thana ni police borokno Koktwmani Yakulo Khlaiwi Manai Silai borni tumjakha Abahigano tei kubun party mungoda Hoijak tong Aboni Chaitokmwng tei mungong Khorang tabuk police Asala Abahigano Silai Manjakmani party mungo ti Amchai lukuroni bisingo nukjaka flakafla hasro nai mothangni asro Khorang naikol mungdo Chaitokmwani Yakulo fano bahigya hasro to Hoijak tong Silai ni simi jengoi dalbital mani khanai Aboni ti asajak tabuk kotor songmung Bishal Korni Shimi Jobani Koktwmani Chini Khorang